Evet arkadaşlar, Ege'de bir Türkmen köyündeyiz ve köydeki hikayem devam ediyor. Zeytinler, dip zeytinleri topladık biraz evvel. Sonra üzerine böyle tenteler seriliyor. Tenteler serildikten sonra ağaçlar işte bir makinesi var, onunla beraber sirkeleniyor. Veyahut da büyük uzun sopalarla beraber vurularak dallara zeytinler yere düşürülüyor. Düşürüldükten sonra sofralarımıza gelme aşamasının ilk aşamaları başlamış oluyor.